Tini tamni bagay ring mani sung sagari. Je tunnel himane bo ekdom thiti ingja. Abone tei rungman. Bini kok sana hinine. Dasai khana dei. Je bini kok hingge ke sung je brini malanya thalai mane. Apro bini yongsong hini khnawo. Abo je news sang khna mane. Abo bulai rok hini khnawo. To busuk jorte ku boyang ta saime bini yongsong do bu sabu yang ta abo saime ya. Hingge ke je puja hinjang nai. Abo bayang malai thang. Tunnel begini. Tunnel begini. Noro keninyo. Tekep gari lagi wo. Kathar dong. No koicha somai thanglai mane. Sung koicha somai ja suk time to samen ya hingga kai ano tunnel bai sung sari ko malai kata. Tunnel bai sung kene malai lai hingga ke tunnel sawa ano horo thangai malai lai na hine. Hingga kai ang bosaka I da kon thangai malai lai na. Hingga kai tunnel ne bribo phaina ko. Phai mane hingga kai sung thanglai ja bojai malai ja. Malai pore tunnel ne bri hailia. Tunnel beri ke sabo. Tunnel bri nya ang sini. Norong nok ni koi tao ko thang lagi. Sung nok ni koi tao ko kha bole ang ba suk time 7 chu ya to phono. Kaisa idea? Kaisa idea 9টা 9টা ki 10টা 8 time rogongon. Hingga kai tarpore ke ang o thalel bri hayang gei ang puja bai toro gei rikha. Bini ano ganabo. Hingga tarpore ke ta mungkha ang semen ya. Acha tabuk norong nok kethar bai Thaniel. Norong nok besuk dorte tuniri no. Bus dor tunai ri ini nok bus kang zora azor wo puja bor no nuk mane darak sirak bobai nunuk ya samia je zor wo no bathagri riyo skudi bai azor wo bri onkhorjak nongni nok ni to nokhorjak no nokhorjak ga obviously no nungani kok norong no bisi bawa bus salai ben ne emine bisi to salaya gana no যেমন বসে হিংগা কাই 10-15 টা yakong সেকেন্ড মান যাবো হাইতা 6 kok san thanga ge res house ganawo res house gan amni yaglo tamangkha abni yaglo hingga ke ang pujan logi bini nogo thanga nongo thamo pore ang te kunpon semlia tarpore borok ano bujak bai kol khayta nang malai mani ki pujani nok bisingo na malai yo na ki fataro nogo nok bisingo tobe puja ka sai dong mia sung je kok sung mani phataro geto malai nai bina busala norong bisingo ta ba hai kok ngi tong kha tabu kubui tamo no ka ba srai srai ke sang hingga kai kubu hingga kai noro ano asung na bisisa ke noro kothano ba sung man kothano ba ang okong saja abri bai buje bor bujak thakai no borok kothano ang saka sung nogo se malai ne tarpore ke ta mungkhang samelia nung aro koi gon tarok dong khana je ukuni nogo puja nogo ang koi gonta rokhai tongkha able ang bos asukle semlia tokno ang tongkhana minimum 30 minute dongni kasaka sirok tongkhana haima to achan je phru nang nok bisingo tongi tong phru azaro tabuk puja ni nukhung bo non ke bunur nok nugia tong binana tong binana nugia ingke nang bahai ke saimang ka je ni loge rok Tunnel dewar ma bai kathar dewar ma buja gei om hangi tonghni nung bahai ke saiman ka borok ano kol khaja kol khaima pore bor ano sawo sung to buja gei tongkha nung nogo himi haisiri hinai saisu hingga ka ang tirajen chimi nogo himi thanga biang te himi thekno yang kheto lama ka himi thaga je kheto majama ka jaga kai kheto himi thaga je shortcut lama rong phata tarpore khe ang borno kulbari school mato malakha malam pore ang saka borno utam ba khenni no bo yagro kini sawo ang borno jai ke kya ga school ka se tidran tongo apro borno tuitu bokro ko lukha boskolo kulbari school acha nono je kol khaiburo nang khe apro burini nogoda nogono ga tarpore ang kol khaina logi na ang nokhorka nokne more ke bujak tong hne dolok nokhrai ja ga tarpore khai apro to school mato malai be hingga ka ano tunnel sawo mote hinai tarpore ke ko nong nogo muthur da mano hini sunga no tunnel hingga kai auta muthur me engna ban dol hingga ka I muthuri mano hingga kai apro ke saka tui hebe ke tang borno noko tarpore ke bithirok sari kha bongno bithi hingga ke lumani bithi rok hai bosak samani rokin sawo boro lumna naibo to hai abo bithi ke bor paine ke nogono to aje ang lumani bithirok samani abo sarika tarpore phungo
fung khata salai hingga ke fungo borok sawo koitam no rothanen chumane tak thek wincho hingga ke ang borno sin nogana labar bari tongo aro telangi thamoi kya nogo bo atei sinoro teri solo tongo nogo ekdom borok kobangma hingga ke ang borno labar bari telang thamoi kya telang thamai pore ang borno bolkathar bazar thangai borni aptisi deharang to kanga kang bithi pairi pekya je angkorok je kono bosak samane move shoot mane je kono pairi pekya bithini nijorte hingge তারপরে কে আপনি পরে আং বর্ণ নগ মাসা মাসা কা তুনিখা গাকা প্রথম থানেল ন তুনিখা বি বর্ণ সাও থানেল আনো নানা নক জরা তুনি রিদি হিনে নানা নি নক বুসকাং জরা গাকা ননা সাউটা গাকা আং তুনিখা আপরো থানেল পুরো কাহান নকো তুনির পর নন সাব কে নগ্রঙ্গা দে তো বিনানা তো আচ্ছা নং কাছে নিউজ চ্যানেল লগ সামানি দং তাবো বরি মালিnya ফাইপ্রুবা ব নিনি বরিয়া থানিয়েল সে মালিnya ফাইও নাই থানেল নি বরিবো তো Pia nang tabuk boro sai tongo thani le buri phailiya nei phailiya ang ani ke aro kai samani gang ke nang bose mali thang nei bo malai thang mani bini loge abri phailiya anbag bo malai male ke thani logi torgeri masno abri ke sabo sin ne abri no sinia jeno no thanel song kol khaimani koite digiro kol khaikana emni koite digi ang abrok saini kono unman keri kya kaisa idea rok mane ani unman ka barata rong ni kas kasi rong na mata ingkena rogyang nogo koito sopoika koitawa boro koito sopo yang seme ang sopai ma hanga kai sar barata kono sopo yang asge doga khap rum ka ang salni da horni ko tabuk tonono thaniel deburmani nukhungi boro koksi sali tong silsawai tong nongo tubui tabuk oba hai gothona gotiri tong nei apno tei nang boma hai kok sanai ang saman hingga kai ang thanel telangya jemon sengkene khenyo plan khele kya tisi hingga kai thanel ano sengsawa biro bai malai ne hene thanel ano number biro abri adino first thanel ano ma malai ro abri be mane ob pujani number thanel ro bono ruta thanel ro acha nang tabuk phuja bai choli tong phuja bai choli mani besek man hai ka besek tal ungkha ekdin bai normal lai kya bo adinor thanel am plangko abri malanya ka hindi ine bin bri bo phainen kok thanel ne fia ba mia bri ni statement no gang kai bri sai dong 18 months choli tong khanong relationship nai abo maya ekdino saljana kubui tamo sari kubui jodi sine nang tatal sai tong kan ni sakao tebo mazara motor aso imano ekdino bobe je chole mane ekdino fia bri ke sai tong tabu 18 months choli sak tam kai kubui omo nok adino pulia salsama lai nai adino pasol jang sao changka thanel bai je ka tharna sabo bu khanung ke tabu sai deman ka ang abro ka semin ni berina nang singine da semi ang bobai adino contact sekri kya adini next dewo ang adino saka abrinjo saka andol bujak dong nai ngaka ang mas mathang sinai hini sawi nokar phekya abone pore nga ang bobai contact sekri kya ban number blog ri pekya tabuk to borong bujangai rong nokhong borok kok siljai tong nang si tubui oba hairo khari kana aba hairo mano sok ro khai tong gen oro kinini yak tor tong kere ani yak kere boro ani kukunyo ang gletamne burna borno ani kuku sible ani moni busajela tai masanga kai ani kakini busajela nor kami kaisama ni kami kaisya joto no kaisini boro ani no kaisini bogla nole ang amodi ki buri jibon phon mangla fia tabuk khanamani brok aro je khanamna bujak purwo phujani bini yong nei kaise brok sak sango sini mungrika nei ngai tomung no borok ngi tong kan ngai borok bagi bum hai nai mani hingga ka borok jes ka pan manjang na sai ang bor ni bagai o thanel long ni bagai ang jes ka pan joto jaga ang thanane gosu je kono problem ka kai ano sanatoi je kono thanane borong tho je mediang tho thalen binma song tho je jaga talang na ni ka ang ano thango borok obi yongsong ini samane obo jes ka pan manjang nang thon judisino borok ngi tong kan kai borok ngi to ka jes ka pan manjang nang thon changka tini sik jratele nang thanel ni buma bu phasang bai gerungai jana kya takte jorte gerung naya kho ani family member nga gerung nya kya ani ma babu song thangai nai kya hase tam sa anga sung ma song bai contact kri kho ani yago phone kri bla nga ka aw jang phone de ban nga babu ni ni mo bu chonjoy
Nimpara. Birmohon Chowk Nong ago thanangmani bufuro. Sukurban dinni horo Koi tarigo abo? tarik hingga kai 25 man